Ae tou te ofo alofa ma faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le maimoaga o le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei faapea foi i so o se tafa o le kelope o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Malo le soifua manuia, malo foi le tauatai i faiva ma tiute. Faaopoopoga lenei o le polokalame o le Sulu Aulama e pei ona masani ai, aemaise foi o le amataga o lenei vaiaso. Tatou faamalo i le manava o feau ma galuega sa fitaituga ai. Malo le onosai Seta lenei aso. Foi lau susuga Lekana, feau ma tiute sa feagai foi i lenei aso. Faamalo foi i si o tatou atunuu. Ioe, malo le tapuai, malo le tatalo mai lava i le pulega a alii ma faipule, o se ua aupito i matua, o lava i se ua aupito iti, e le gata i Samoa nei, faapea foi i so o se tafa o le kelope. Faamalo le tatalo, malo le tapuai, faamalo foi le onosai i lenei aso. Ia, faamalo foi i le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Faamalo i nai o tatou matua penisione malolo. Ia faapea foi nai o tatou matua tausi. Ia o lo o latou faia pea le faiva o le po le fala ma ula le mulila i lea aso ma lea aso. Ia tapuaia ia faiva ma tiute e feagai ma si o tatou atunuu. E le gata la i matua tausi i totonu o maota ma laoa, ia faapea foi le maota lea i Mapuifagalele. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, o le faamalo i le tatou faigamalo. Mai lava i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, faapea foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, faapea le Fofoga Fetalai ma le Fonousu a le Palemene. Ia, faamalo foi i lau Afioga i le Faamasino Sili, tainane o le paia ma le mamalu o le Faamasinoga. Malo le onosai. Malo foi le tu i le foe i lenei vaitau e ui lava ina fesouaina i le mau luitau eseese, aemaise o tala feaveai, ae faafetai o lo o mau le toovae aua le taitaiga o le sa o le tatou atunuu i lenei vaitau faigata. Pe toe faamalo atu, faamalo i susuga i toeaiina ma pulega taitasi, aua e pei o ananafi lea sa faataunuuina ai le faigataulaga lea o le talalelei. Malo le aufaigaluega. Faigaluega. Malo i le nofo a toeaiina i Matagaluega ma Pulega. Faamalo le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aemaise le Ekalesia EFKS i lana faigataulaga o le talalelei. Pei o ananafi 191 tausaga. 191 tausaga talu ona i ai le talalelei i Samoa. O le isi itu taua Seta sa mataua i le aso ananafi, e fai o taulaga tupe, aua lea fai mai tatou te i le Koviti. E leai ma se tulaga foi lea e mafai ona tatou vaai ai se tulaga Koviti i le faigataulaga. E atili ai ona faaopoopo le faigataulaga i le tautua lotu, ia, aemaise foi o le nofo tuavae o tatou tagata i le Ekalesia, aemaise o le galuega a le Atua e pei ona galulue ai. Le isi la itu taua, o pese. Pese. O le taulaga pese le isi mea e ese le mataina. E taga eseese lava fai pese ma latou. Ae muliga foi la taga a le fai pese, fua taimi. Fua taimi. E pei o le isi lena vaega taua o le aso ananafi. Ia, o mea uma tatou te faitaulaga ai, ia viia ai le suafa o le Atua. Faamalo, e le gata la i le faamalo i le aufaigaluega, faamalo i le paia o le Ekalesia i ona tulaga faalupe, aemaise o ona tagata lotu, faamalo le faitaulaga, malo le tautua, malo le nofo tuavae i le Atua ma lona finagalo. Ia, faamalo foi i laulau a pese ma le aiga aufaipese o le au Asafo, ia, mo le taulaga pese. Ia, aua o le aso foi ananafi na faamanatuina ai le aso Sa o Tama i atunuu ia i fafo, pei i Niu Sila, Ausetalia, ou te lagona po o Amerika po o le aso. Faamanatuina e ia le aso Sa o Tama, ia manuia le aso Sa o Tama i nai tama uma lava. Ia, e pei foi ona saunoa ai le Kana i le faigataulaga ananafi, le gata i tupe ua foaina, ia a o le taulaga pese, e malie eseese. I le matou faigataulaga ananafi i si matou pulega lea i Malua i Sasae, ia, sa i ai le aufaipese sa ou te fia faalogo i fati i aso la, a o le tagata foi na taina, ua matua le tagata sa taina le pese. Ou te faalogo aua e pei ou te fai atu, ua toe faalogo i ai, leaga foi o si ou au foi tuaa, e lelei tele lana ta, mea la lea o le tala fuluka. Lea la na ou toe faalogo i pei o le taaga i piano pamu i aso la e, a, faama le togitogiga e toeaiina o le, a le manaia ia le faalogologo. Ia, o le tulaga na i ai, faamalo lava le onosai, malo le tautua i so o se ala. Ia, faamalo foi i lenei aso i faiva ma tiute, o le a le matata sa e aga i ai, malo le onosai, faamalo i Matagaluega a le Malo, pisinisi tumaoti, o kamupani, ia aemaise o paaga i le tatou polokalame. Ia, faamalo ai i le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, mai lava i le Afioga i le Minisita, ia o le Pulega seia oo lava i ona tagata faigaluega, ia faapea foi le kamupani a le SOS, ia mai foi i le Pulega seia oo i tagata faigaluega, ia i la outou tautua, e le gata i le mamalu o si o tatou atunuu, ia a o lo outou lagolago foi i le tatou polokalame, lea ua mafai ona auina atu. Faamalo i feau ma tiute sa feagai ai i lenei aso. Lea la maimoa mai le tatou atunuu ia latou faalauiloa ma nai faafiafiaga aua le manava i feau ma galuega usi mai le maimoa. Ia, o nisi na faalauiloa mai e tatou paaga ma nai faafiafiaga faamoemoe faatoafimalie i lenei afiafi, ia aemaise o le faaiuga o feau amata o lenei foi vaiaso. Faamalo i nisi o Matagaluega, faamalo i le Matagaluega o Leoleo. Tasi lea Matagaluega o lo o loga lo latou sao ia le tatou foi atunuu. Matagaluega o lo o uunaia le mea lea o le saogalemu. Saogalemu. Ioe. Mai lava le taeao o le taimi lea tatou te sau ai tatou faigaluega i magaala ia lea e tutu ai alii malu o le Malo i le tau faafoeina o e le gata i taavale, ia a o tagata foi ia, nai fanau aoga ia ma tagata lautele o lo o feoai i luga o le auala. Faamalo foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. E le gata i le Minisita, Minisita Lagolago, Ofisa Sili ma le Loaloa o le Matagaluega, faamalo le tautua alii ma tamaitai fomai, faapea foi nai tausi soifua. O latou o lo o fitaituga mo lo tatou atunuu o lo o sulufai ona o tiga o le tino, aemaise o lenei vaitau o lo o faagasolo Koviti, tui o le Koviti-19, aemaise ia o le togafitiga o le rota, ia o lo o vaaia pea le galulue o le Matagaluega, ia aua foi le mataituina o le tui puipui mo le Koviti-19. Afai e le fai sou tui, sua ane fai lou tui puipui. E tui fua ae sefe, saogalemu, puipuia ai le gata o oe o lou aiga, ia puipui ai lou atunuu. Malo le tautua i lenei vaega o le tatou savaliga, ia aemaise o lenei vaitau faigata. Lenei vaitau faigata, ia, e faamalo ai i le Matagaluega. Ioe. Aua e moni lava ia, e pei o lenei vaitau, e le o pei tatou o isi atunuu o lo o matua vevesi i le tele o le mau faamai o lo o aafia. Ioe. A o tatou ia, ia pei lava o le Koviti ia, e le faapea ua i ai se Koviti i inei, a o lona puipuiga, ia, pei o i ai, na ua i ai le faamai lena lea e tele ina lavea ai le fanau. Ia, a o lea foi ua ou faalogo atu ai, Ua i ai le vai, ua i ai le fofo. Le vailaau e mafai ona foia ai le faafitauli. O le itu e faafetai ai se ta foi lea ta talanoa. Aua a ta vaai ma molimau foi, masalo o molimau le atunuu i nisi o atunuu. E fai o le sasao o le faamai, a o la e tali pulufana. Ioe. Tau o misa, o isi o atunuu e fai o le faamai. A la e fetaiai ma mala faalenatura o afa ma matagi. A o tatou, se faafetai i le Atua. Lagona ma le loto faafetai vivii i le Atua, ia ona o lana tausiga i lo tatou atunuu. E ui foi i mataupu o lo o fefaloai ai nei lo tatou atunuu, se o mea na a le tagata. Mea a le tagata. Mea na ia le tagata, ia e tatou te faamoemoe i le agaga o le Atua, ia fesoasoani ma tautoalua lo tatou vaivai. Faamalo i nisi o tatou paaga pei ona i ai le SAB, Moatoga, PSL, Faleoloa Faatoaga, Matagaluega o Kamupani, ia silafia lo outou agalelei. A o lea la maimoa mai le tatou atunuu, viiviiga o le Atua ua tapenaina mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Oh. Nisi na o viviga o le Atua, ia, aua foi le tapenaga faaleagaga a le tatou atunuu, mafaufau atili i le alofa o le Atua, ia, o tapena mai le tatou faigalotu. Ia, le tatou faigalotu i lenei afiafi, ia, lea ua sauni mai ai, ua tapenaina e le Ekalesia Faalapotopotoga Kerisiano i Samoa i Sataoa. Ia, o le taitai o le sauniga, ia, o le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Afemata Palusalue Faapolilualemali. Ia, o si mea le faafofoga matua, afai e le o i ai lou alo i ou tafatafa, ia o le taimi ua tatau ona valaau tatou tapuai faatasi, sula le faamaoni o le Atua. Usi mai o le maimoa, faapaiaina e le Atua le fita faafogafoga o le tatou atunuu i le tatou tapuaiga o lenei afiafi. Ua ae ma le manuia faiva o si o tatou atunuu Samoa sa feagai ai i lenei aso. Me le ao ai ona tatou faafoi le viiga i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei. Omaia tatou tapuai i le Atua. Ou te vivii atu ia te oe ma lou loto atoa. Ou te fai pesega ia te oe i luma o Atua. Ou te ifo i lou malumalu paia. Ou te vivii atu foi i lou suafa ona o lou alofa ma lou faamaoni. Auā ua e faasilisili lau Afioga i lou suafa uma. Tatou tatalo. Ua faasifo lou atunuu i lenei afiafi i lo matou Atua. Si o matou faafoi atu le faamanu ma le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ua tele naua. Ua iu ai ma le manuia galuega sa feagai ma lou atunuu i lenei aso. Ae paga lea le Atua, e fai fua lenei tapuaiga pe a aunoa ma lau afio. Faanaunau atu o matou loto se i e afio mai, afio mai, tautoaluaina la matou tapuaiga o le a faia nei, ina ia amataina e lau afio ae faaiuina i le faasilisiliina o sou viiga. Talo lea ala atu ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Maua se tusi i lenei afiafi mai le tusi a Paulo i le Ekalesia i Roma, i lona mataupu e 12, faitau mai le fuaiupu 1 faagata i le fuaiupu e 4. Roma i lona mataupu e 12, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata i le fuaiupu e 4. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a le Atua. O lenei le ausoe ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ia ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Aua o le alofa tunoa ua tuuina mai ai ia te au, ou te fai atu ai ia te outou uma, aua le faasili le manatu o se tasi i le mea ua tatau ona manatu ai, a ia māmā le manatu, ia tusa ma le tofiga o le faatuatua ua taitasi ma tofi ai mai le Atua. Aua faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae le tasi se faiva i itutino uma. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia le viiga faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. Amene. Maua le matua o le tusi sa faitauina, Roma mataupu 12, ua faaaogaina nisi o upu mai le fuaiupu muamua ou te toe faitauina. Ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. O le manatu autu e tusa ai ma le tusi faitau aso o le EFKS i le aso, liliuina, e pei ona saunoa i ai le tofi o le taeao. Ae taumulimuli i ai se manatu autu o le afiafi nei, fai ma manatu autu o le lauga e faapea, Tuu i le Atua e liliuina oe. Tuu i le Atua e liliuina oe. O lo o tatou ola ma outou soifua i se lalolagi fia fai mea fou. O se lalolagi na o mea fou lava tatou te mananao i ai. Tatou te fiafia pe a maua se fale fou, se taavale fou, se pusa aisa ma se TV fou. Aua o le natura lava lea o le tagata, e manao ma fiafia i mea fou. Aua foi e ese lava le faalogona pe a pai mai mea fou. E i ai le upu foi lele e faalogo atu lava ua logo i tino matagi lelei. Peitai o le a le fou ai pea ma matagofie ua iu lava ina tuai. Ua leai lava se mea e tumau lona lelei ma lona fou. E ui lava ina foliga tuai ma manaomia ai se faafouina. Ioe, so o se mea lava e fou tatou te maua, o le a iu lava ina tuai ma manaomia le toe faafou. O uiga masani ia o le lalolagi ma le olaga. A maua tatou aulia le tausaga fou, faapea lava tatou upu, e fou lava le tausaga a o le mea e tasi. Aua e leai lava se mea e fou i lalo o le la, e sui faiga ae tumau faavae. E oo lava i le tagata o le palealii o galuega foafoa a le Atua, i le fou mai pe a fanau se pepe, ae o le a vaaia lona tuai ina ua avea ma tagata matua. E faapena foi le soifuaga faaleagaga. E mafai ona vaaia ma le ofo tagata se tasi o faafouina lona soifua ina ua liliu ia Iesu e fai ma tagata fanau fouina ua fulitua i le agasala. Ae o lo o faaosooso pea tagata agasala i faatosina le lalolagi, e iu ai foi lava ina toe faasolo ina tuai le tagata. O le mataupu tonu lava lea o lo o tautalagia e Paulo i ana aoaoga. Ia tuuina atu outou tino i le Atua o le taulaga ola ma le paia ma le malie. Aua le amio faatasi ma le lalolagi, a ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, pei ona tatou faitauina. O le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 2, o le aa lea, po o le pogai lea e maua ai le amiotonu o le kerisiano. O le faapaiaina po o le faafouina lea o lona olaga. A o le fuaiupu e 3 ma le 4, o fua vaaia o le olaga ua faapaiaina ma faafouina, o le auauna lea ma alofa atu i le tagata. Aoaoga ia a le aposetolo. Tuu i le Atua na te liliuina ma faafouina oe. Ua na o le Atua lava e liliu mafai, e mafai ona liliuina oe mai le leaga ae toe faafouina i le lelei. Faafouina faapefea? Tuu atu muamua i le Atua outou tino e fai ma taulaga ola, paia ma le malie. E le o le tino lea, aua o le tino lea e le mafai ona tumau i lona fou. A o lea e saunoa sao lava Paulo i le tino i totonu, tino i totonu o le tagata. Aua tou te amio faatasi ma lenei lalolagi. Lalolagi o lona uiga o amio leaga uma o le lalolagi. Aua tou te amio ai. Aua tou te amio faatasi ma le au amio leaga, a ia liliuina i le toe faafou o le loto. Ia e le faigofie, aua o le natura lava lea o le tagata. Ae faigofie pe a toe fanau fouina i le Atua. Uiga lena o upu a Paulo. Amio le lalolagi, aua ne i amio ai le tagata kerisiano. Ae talofa e Samoa, fai mai o le atunuu e faavae i le Atua, faavae i ana tu ma ana aga, aemaise le faakerisiano. Ua a nei? Ua na o vaaiga lava ma amio faalelalolagi ma le faatupu vevesi talu le manumalo pea o le tiapolo. Samoa e, taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, tatou liliu ese mai le faasinosinolima ma le taufaaleaga. Ia tatou maua le loto faamagalo, o le loto fou e maua ai le loto maualalo ma le toafilemu, ina ia maua e Samoa ma ona tagata le manuia ma le fealofani. A o amio faalelalolagi, e tupu ai le feinoinoai ma le fefulituaai, e le maua ai Samoa fealofani. Tatou tuu i le Atua e liliuina oe ma au i Lona finagalo alofa e maua ai e Samoa le filemu moni faale-Atua. Aua a faatupuina le filemu, e fai latou ma tofi o le nuu. Lea ua faamanatu mai le talalelei, ia liliuina i tatou i le loto fou, viia ai le Atua ma filemu ai si o tatou atunuu. Le Ekalesia e, taitai o Ekalesia, malo le tapuai, malo le tatalo. Le EFKS, lea faatoa uma atu a tatou taulaga o le Talalelei. Taulaga ua faia ma le loto mai le Atua. Taulaga ua ofoina ma le loto malie mo le Atua. Malo le fai taulaga. O le uiga lena o upu a Paulo. O uiga o au fuafuaga o ou faamoemoega, ia ofo atu i le Atua o ni taulaga ola. O i ina moni e mafai ai ona liliuina ma faafouina i tatou e le Atua. O se ua ola ai Keriso i totonu, o le tagata fou ia. Samoa e, o le luitauina lea o i tatou, feau o le talalelei o lenei aso. Ia tuuina atu i tatou le Atua na te liliuina oe ma au. Fai mai ai le matua, ia tuuina o outou tino i le Atua o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Ona o Iesu. Amene. Tatou pese i le viiga o le Atua 146. 146 o le viiga o le Atua. O tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tamā Paia, o le Atua o le alofa, o le alofa mutimutivale lava lau afio. Ua matou molimauina i lou alofa ma lou agalelei i lenei aso. Feagai ai o lou atunuu ma feau ma tiute, feagai ai ma galuega, aemaise foi le uta ma le tai, e feagai ai o le fanau ma aoaoga. O le tapuaiga foi o matou matua matutua, o lea ua ae ma le manuia. E mafua i se a? Mafua ona o lou malutia o si o matou ola vaivai, a o feagai ai ma tiute ma faiva. O le mea lea matou te faafoi atu ai le viiga ma le faafetai i lau afio. Mea silisili ua e faia pea mo i matou. Le anoanoai o au faamanuiaga ala eseese mai, e le mafai ona faamatalatalaina i ni a matou upu, ma ua leai se mea o matou manaomia e te le foai mai lou lava alofa tunoa. Faafetai i lou malutia o si o matou atunuu i ou aao alofa, aemaise lava o lo o feagai pea le lalolagi ma matou nuu tuaoi ma le faamai oti, e ono afaina ai ma lamatia si o matou ola vaivai. O a foi a matou taumafaiga o fai nei i le puipui o a matou tuaoi, ae a le faatasi ma lau afio ma fuafuaga uma, e le taunuu manuia. Peitai e oo mai i le aso, ua e malutia lava o lo o manuia si o matou atunuu mai faamai oti. Faafetai ona o mala faalenatura o lo o e puipuia ai pea Samoa mai matagivale o timuga. Matou vaai atu i luga o le TV ma faasalalauga i le afaina o nisi o atunuu ona o le fesuisuiai o le tau, aemaise foi le feagai ai o nisi atunuu ma taua ma fevaevaeaiga. Ae peitai o Samoa o lo o maua pea le toafilemu ona o lau afio, o le matou faavae papa, matou te faatuatua i ai i aso uma, e le mafai ona e tuulafoaiina i matou. E viia lava oe Tamā o mea silisili ua e faia pea mo si o matou atunuu. Faafetai i au taitai faale-Malo. E ui lava o lo o i ai nai faafitauli, ae matou te talitonu o lo o soifua lau afio e te faatonutonu mai ma e taitai si o matou ola vaivai, ina ia maua ai pea e si o matou atunuu le toafilemu ma le ola fealofani. Faafetai i le poto ma le atamai ua e foaia ia te i matou, aemaise lou Agaga Paia e tautoaluaina pea i matou i a matou faaiuga fai. E viia pea oe lo matou Atua, mea silisili ua e faia pea mo i matou. Matou tatalo le Atua, pei lava ona e fetalai mai, a i ai ni mea matou te mananao ai, ona matou ole atu lea e ala i lou Suafa Iesu. Matou tatalo i lau afio se i e faamanuia mai si o matou atunuu. Faamanuia i o matou taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, aemaise o taitai faale-Ekalesia. Ia e foai le poto ma le agavaa, foai le atamai ia te i latou o a tiute ma faiva, e le gata i totonu o le Malo, a o totonu o le atunuu, aemaise lava le galuega fai taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega paia a le Atua. Matou te tuuina atu i lau afio si o matou atunuu, se i e alofa ma e malutia ma e puipui, aemaise lava le feagai ai ma faamai ua ufitia ai le lalolagi. Tuu atu pea i ou aao alofa si o matou atunuu ina ia e malutia mai mala ma faigata, e le gata i le faamai, a o le fesuisuia'i o le tau pei ona feagai ai ma le lalolagi. Matou te tuuina atu ia manao i luma o lau afio, aua matou te talitonu i te faataunuuina i lou alofa tunoa. Matou tatalo mo si o matou atunuu, ia e faamanuia i a latou fuafuaga uma, atinae o lo o feagai ma le tagata lava ia, ina ia faamanuia i ai lau afio. Tuuina atu a matou fanau i le feagai ai ma aoaoga, ia e puipui lo latou feoai ai, le ulufafo ma le ulufale, foai le poto ma le atamai ia te i latou, aua lo latou lumanai manuia, aemaise o Samoa si o matou atunuu. Matou tatalo ia e faamanuia ia matou paaga i fafo o lo o alolofa mai ia Samoa, aemaise o alo ma fanau, tamalii ma failauga, o lo o i atunuu mamao o lo o alolofa mai ia Samoa, aemaise le atinae o aiga i totonu o le atunuu. Le Alii ia e faamanuia ia te i latou, o a latou fuafuaga fai, ia ia tuliloaina i lou alofa ma lou agalelei. Matou tatalo le Alii e, ua e silafia mea uma. Matou ia e alofa ma e faamanuia mai. Nei po ma ona faigata, ia faatasi mai lau afio i le matou maua le toafilemu, matou alafai i le taeao muamua, ae faafoi le viiga ia te oe lo matou Atua. Ua e silafia o matou sese ma agasala, le Alii e matou te ofoina atu, se i e alofa ma ia e faamama i o matou loto. Fulueseina le leaga, maua ni o matou loto mama, ia liliu eseina i matou ma le tiapolo, a ia faatasi atu i lau afio, matou te maua ai le manuia e faavavau. O la matou tatalo lea e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. A o le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga le mavae ma oe Agaga Paia, ia tumau mai lea i luga ia te i matou, ma luga o Samoa ma le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ua logo i foga o le tatou Atua le taulaga osi, taulaga faafetai e sula ma faamanuina lona agalelei, ona o lana tausiga ma lana taitaiga i lo outou soifua ma so matou ola. Momoli ai le agaga faafetai i le tatou tofi o lenei afiafi, susuga i le Aao Fesoasoani, le afioga ia Femata Palusalue Faapolelua, ia ma le Ekalesia i Sataoa. Ia, aua le tapenaga matagofie ma le taitaiga o le sauniga, aemaise o viviga o le Atua, tainane le feau o le talalelei. Faafofoga lo tatou atunuu, ia, fai ma oso. Ia, aemaise lava lenei vaitau i le tele o luitau o lo o feagai ma le au kerisiano. Taua le faamanatu o le susuga i le tofi i lenei afiafi. Ia, saga tou matauina ai pea, pe faalototeleina ai pea le tatou savaliga o i ai i lenei tausaga, aua o le manatu autu ia o lenei aso, le liliuina. A lea ua aumai e le tofi i lenei afiafi, tuu i le Atua e liliuina oe. Ia, aua e leaga eseese lava, e sao lelei lava le feau lea ua aumai e le tofi, e eseese lava ituaiga liliu. Aua e i ai le isi ituaiga liliu foi lea e liliu nei, ia toe liliu taeao. A lea ua fai mai le tofi, tuu i le Atua na te... O le o le tusi faitau a le susuga i le tofi i lenei afiafi, o le Ekalesia, o le tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia lea i Roma. Lea fai mai ai le, ia liliuina i le toe fuataina o tatou loto. O le taua o le faamanatu o le tofi, a liliu e le tagata, Ioe. E i ai le taimi, E toe- e le tagata e femaumauai, taimi ua tua luma, tua luma. Ae a liliu la e le Atua, e liliu e le gata e liliu atoa, Ioe. Ae liliu lava e le Atua i le salamo o le tagata, tumau ai loa. Ioe. Ia pei o le taua foi lena, ia e tatou te o lava ma fesili lava le tagata ia ia te ia lava. Ae pei o lea e faamamafa i lenei aso, o le liliuina. Liliuina le faamamafa. Ia, ae taua foi le amatamea o tatou, liliu e tatou, ae faamoemoe i le agaga o le Atua, ia na te faaatoaina. A o lea ua tapena mai faafiafiaga faaleagaga, ia e tau toalua ai foi le feau o le talalelei, ia ma tatou mafaufau atili i le alofa o le Atua. Atonu foi, ia e fesoasoani atili i le galuega a le agaga, ia e liliuina o tatou tagata faatauvaa e fai ma soomoni o Keriso. Ismael Maimu.